Ježeva kućica, interpretacija Ainur Adlagić. Po šumi širom, bez staze puta, ježurka ježi, po vanzda luta, lovom se bavi, često ga vide, s 300 kopalja, na juriš ide. I vuk i medo, pa čak i ovca, poznaju ježa, slavnoga lovca. Jastreb ga štuje, vuk mu se sklanja, zmija ga šarka, posvuno canja. Pred njim dan hoda, širi se strava, njegovim tragom putuje slava. Pred njim dan hoda, širi se strava, njegovim tragom putuje slava. Lino pismo jednoga dana vidjeli nismo, ježiće kazu dobio pismo, medeno pismo, priča o meca, stigla u torbe poštara zeca. Adresa kratka, slova kojaja, za druga ježa na kraju gaja. U pismu piše: Ježurka, vrate, sanjam te često i mislim na te. Evo ti pišem iz kamenjara, guskinim perom divno lišara. Dođi na ručak u moju logu, pa žuri samo, ne žali nogu. S punim loncem i masnim brkom, čekat ću na te, pa žuri trkom. Nježno te grli, medena lica i pozdrav šalje lisica Mica. Jež se veseli, na gozbu veli, tu šale nema, hajda se sprema. Ježurka ježić, lukavo škilji, pregleda bodlje i svaku šilj. Ako bi usput došla do boja, nek bude spremna odbrana moja. Kod Line kuće sunčani krug se u zenit digo, kad ježurka do Lije stigo. Pred kućom logom kamenog zida, ježurka ježić svoj sesti skida. Klanja se smješka, kalavir pravi, biranom frazom lisicu zdravi. Dobar dan, Lija, vrelina čista, klanjam se tebi s bodlja 300. Nek perje pjetla krasi tvoj dom, kokoš nek sjedi u loncu tvom, a guskino krilo lepeza tvoja, a jastuk neki patkica koja, živjela vječno u miru i sreći, nikada lavež ne čula pseći. Još ti ovo na kraju velim, ja sam se ručak trbuhom cijelim. Poče ručak, čarvan bajni, jež Lija od masti sjajne, jelo za jelom samo se niže. Ježurka često zdravicu diže, u zdravlje Lije i njene kuće, za pogibiju lovčeva žuče. Niže se ručak četverosatni, zategnu stomak, krvuvanj ratni. Noć, evo je noći, nad šumom cijelom, nadvis se stotan, sa mladim velom, promakne samo leptirić koji, i vjetar noćnik listove broji. Utihnu šuma, nestare graje, mačaka divljih, oči se sjaje, skitnica svitac, svjetiljku pali, sunčanim krugom, putanju zali, a sova huknu svoj ratni zor. Držte se ptice, počinje nastanak. Ja moram kući, dosta je više, jezik se diže, njuškicu briše. Dobro je bilo, na stranu šala, lisice draga, baš ti hvala. Nije je kuća, čvrst tako grad, prenoći u njoj, kuća sad, tako ga Lija na konak svraća, a je se brani i odvraća. Zahvaljujem se pozivu tvom, a on mi je draži, moj skrovni dom.
ostani kume. Lija sve guče, moli ga zove, za ruku vuče, ali jeste doglav, osta pri svom. Kaži mene, bezkrvni dom, sušteće šumom je zmijeri put, kroz granje mjesec svijetli mu žut. Ide je žgunđa dok zvijezde sjaju, kućica moja, najljepši raju. Tjera, ostade Lija, misli se, draga, što mu je kuća toliko draga? Kad ježić tako žudi za njom, bit će to bogme bogati dom. Još ima od perja pod, pečene ševe, krase mu svod, ta kuća vjeruj, obiljem sja, poći ću gradom da vidim ja. Zvuk požuri Lija, nečuna sjena, papir je meko, noga je njena, dok juri tako uz grobni muk, pred njom na stazi stvori se vuk. Ko žuriš, kaži da lovcu, možda si negdje pronašla ovcu. To znam, Lija zaduva. Zašto je svoju kuću toliko čuva? Kuća trice, veli vuk zao, ta ja bi svoju za jagnje dao. Poći ću s tobom, jel volim šalu, hoću da vidim ježa budalu. Medo, dok jure dalje, brzo ko strijela, sretne ih Medo, prijatelj pčela. Ja, žurba, Medo ih gleda, možda ste našli jezero Meda. Znaš tu kolica moju, zašto ješ čuva kućicu svoju? Kućica, glupost, moje minjuške, svoju bi dao za gnjile kruške, za satić meda, daću je svakom, govori Medo na jelo lakom. Poći ću s vama, jel volim šalu, hoću da vidim ježa budalu. Divlja svinja, sve tako juri, ko divlja rijeka, odjednom evo, kaljuga neka, divlja se svinja, u njoj zbanja, pospana škilji i jelo sanja. Hej, gnaci, srljevatrka, veže se negdje, bogovski krka, poskoči svinja, lavina prava, a vuk joj na to odgovara. Tražimo razlog, platnjava zvijezda, zašto ideš voli rođenog gnjezda? Rođenog gnjezda, tako mislala, za pola ručka ja bih ga dala, poći ću s vama, ja volim šalu, hoću da vidim ježa budalu. Nad ježevom kućicom svi tako jure ka cilju svom, gdje god prođu prasak je lom. Pristigli ježa, on stade kraj neke stare bukove klade, pod kladom rupa, tjesna i gluha, tu jezik čuđe, pliva u sreći, šušti i pipa, djeliće leći, namjesti krevet, od perija duži, zjevno pa leže, ili noge pruži, sablažen, srećan, niže bez broja, kućico draga, slobodo moja, palato divna, drvenog svora. Koljevko meka, lisnatog poda, uvijek ću vjeran ostati tebi, ni za šta ja te mijenjao ne bi. U tebi živim, bez brige i straha, i branit ću te do zadnjeg daha. 3 golanđije i medvjedi svinja, i s njima vuja, grnuše grom ko prava luja. Budalo ježu, bodljivi saju, zar tako cijeniš stračaju svoju? Koliba tvoja, prava je baba, krov ti je truo, prosivka slaba, štenera to je, tjesna i gluha, sigurno u njoj imaše buha, kućicu takvu hvališe mali, za dobar ručak svakom bi dali. Ako se tako, njih 3 ljuti, dok mudra Lija po strani šuti. Ježev odgovor, diže se ježić, Delija stara, galamđijama odgovara. Ma kakav bio moj rodni prag, on mi je ipak mio i drag, prost je i skrovan, ali je moj,
tu sam slobodan i gazda svoj. Vrijedan sam, radim, bavim se lovom i mirno živim pod svojim krovom. To samo hulje nosi vrag, za ručak daju svoj rodni prag. I to samo vas troje znate, čestite kuće i nemate. Živite, čujem, od skitnje pljačke i svršit ćete naopačke. To sluša Lija, pa sudi zdravo. Sad vidi Mija, jež ima pravo. To reče klisnu jednom čovjeku, a ono troje digoše viku. Jež nema pravo, nastranu šala, a i ti, Lio, baš si budala. Kraj, šta dalje biješe, kakav je kraj. Pričat ću i to, potanko znaj. Krvnika Vuka, jedna mu majka, umlati brzo, seljačka hajka. Au! I trapavog medu u kukulidi do same smrti izbole pčele. I divlja svinja, pa reko kruška, smače je zibus, lovačka puška. Pff. Pošu mi danas bez staze puta, ježurka Ježić lovi i luta. Vještak i majstor u poslu svom radi i čuva svoj rodni dom. Vještak i majstor u poslu svom radi i čuva svoj rodni dom.